Helo na, sy'n mai, sy'n mai, gobeithio bod chi gyd yn cael yn iawn. Fydd fideo heddiw mae cryn dipyn yn fyrach na'r llall, oherwydd jyst eisiau sôn honi'n dyn am rywbeth dwi wedi crybwyll yn fideos yn ymwneud efo hydrocephalus o'r blaen, ond dwi heb mynd i unrhyw fath o fanylder iddyn nhw. Dwi'n meddwl beth bynnag neu yr camau sydd angen digwydd pryd mae rhywbeth yn mynd o'i le, felly, yn benodol. Felly, dwi wedi sôn am barod, dwi'n meddwl, pryd mae rhywbeth yn mynd o'i le efo shunt, pryd mae'n blocio, beth sy'n tueddol o digwydd ydy, wrth gwrs, dydy'r shunt ddim yn gallu cylchredeg yr hylif CSF o'r pen lawr i'r stumog, methu rheoli'r lefelau ag, felly mae'n just yn lefelau CSF yn cynyddu a chynyddu a chynyddu, sydd yn achosi dweud gwir, y poen gweitha dwi wedi profi erioed o'r blaen, does na'n poen dwi wedi profi unrhyw beth tebyg o'r blaen o ran poen, dyna'r gweitha heb os. Ac mae'n teimlo fel bod yng nghorff yn ceisio gwffio'r ymennydd allan trwy top ym mhenglog, felly felly na, mae'r poen yn yno'n gyson a does na'n byd sy'n gallu gwella'r poen na, ond i bai am llawdriniaeth ar y shunt mwyn datblocio'r shunt lle, neu rhoi shunt newydd i fewn yn lle'r hen un. Ac a sgil effeithiau eraill yn y gostod cyr pen ydy fatha salwch, dwi'n methu cadw ddim byd lawr o gwbl heb dŵr na'n byd lle gydrwn ddim cadw unrhyw beth lawr. Felly mae hynny'n teimlad afiach. Mae'r un teimlo para o brofiad lle o peth gyntaf bora tan tua amser cinio. Ac wedyn peth arall gen i ydy, wrth gwrs, mae'n fy nghoesa mynd fel plwm, dwi'n cael ei anodd iawn i gerdded neu symud pryd mae'r shunt yn blocio. Ac ia, felly dyna'r symptoma beth sy'n digwydd pan mae'r shunt yn blocio. A wedyn, y drwg ydy, hefo shunt yn blocio, ydy does na byth unrhyw fath o rybydd o gwbl. Dwi erioed wedi cael unrhyw fath o rybydd o gwbl bod yn mynd i ddigwydd. Un munud dwi'n iawn, funud nesaf, mae'r shunt wedi blocio a dwi'n yr poen gweitha erioed, dwi'n sal fel ci a dwi'n cael ein anodd iawn symud. Ac fel dwi'n dweud, angen mynd i'r ysbyty ar gyfer lawdriniaeth brys mwyn dadblocio'r shunt neu gosod shunt newydd dwi wedyn. Ac oherwydd hynny, wrth gwrs, mae angen sicrhau bod gen i neu rhywbeth dwi wedi penderfynu dwi angen erbyn hyn ydy bag ysbyty. Felly, beth gen i lawr stair rwan ers tro digwyr ydy bag ysbyty, jyst fel stwff molchi, pyjamas, pob math o beth sa rhywun yn disgwyl gorfod mynd efo nhw yn tra bod nhw yn gorfod aros yn yr ysbyty lle. Ac bod wedi reswm mae gen i'r bag ma wedi pacio ers tro bellach, dwi'n bod i dros blwyddyn, mod i wedi penderfynu roed hyn as i gilydd. Oedd just oherwydd fod dweud, does na byth unrhyw fath o rybydd pryd mae'r shunt yn mynd i blocio. Felly, mae well jyst bod yn barod lle, a wedyn o ran cyrraedd yr ysbyty wedyn, wel, da ni gyd yn gwybod gymaint o straen, mae'r gwasanaeth ambulances yn brofi ar hyn o bryd. Felly, wrth gwrs, dwi wedi siarad efo perthnasau rhai perthnasau a chyfeillion yn benodol i drafod beth yn digwydd a o ran cael mynediad i'r ysbyty sut ni'n cyrraedd ysbyty lle. Oherwydd efo'r shunt blocio mae'n holl bwysig i mi cael yng ngweld a'n rhin cyn gyntaf y phosib. Tydi hyn ddim yn rhywbeth sy'n gallu aros felly o gwbl. Ac oherwydd hynny, wrth gwrs, dwi wedi trafod efo rai berthnasau a chyfeillion
Os oes yna rhywbeth beth yn mynd y le, wedyn gwrs dwi wedi sicrhau bod ganddyn nhw mynediad mynediad digon hwylus i'r tŷ mwyn gyda cael ata i a wedyn cynnyrfwyo i lawr stair os oes angen, os dwi'n ffynnu stair yn yngwely ar y bryd, a dyna lle buason ni yn y ffebyg. Wedyn, dwi wedi gael yr trafodaethau yma'n barod, ac just eisiau dweud, o'n i, fy mod i, dyna agwedd o'r hydrocephalus, yndi, mae'n niwsans gorfod byw o'r hydrocephalus beth bynnag lle i mi, ond y peth gweitha am y peth hebos ydy, does na byth unrhyw fath o rhybydd o gwbl bod na rhywbeth yn mynd i ddigwydd efo'r shunt, os oes na rhywbeth yn mynd i ddigwydd efo'r shunt, mae'n jyst yn digwydd lle. Felly, os eisiau gwneud fideo bach sydyn i egluro fatha sut dwi'n ymdopio efo hynny, oherwydd fel all, sy'n jyst yn treulio amser yn poeni fatha, beth sy'n digwydd os di'r shunt yn blocio. Ond dwi wedi cymryd rhyw elfen o reolaeth yn ôl hefo hynny, ac dwi'n teimlo wrth just saff bod pob dim yn barod i fynd, a bod pawb yn gwybod be di'r drefn os mae'r shunt yn blocio. Wedyn, bod dweud, dwi'n teimlo bod gen i rhywfaint, ychydig bach o reolaeth dros sefyllfa bellach fel dweud, sgyn i'n gymaint o hynny o reolaeth gan bod dos na'n rybydd pryd mae'r shunt yn mynd i blocio sydd yn bechod, ond ta waith, dwi wedi cymryd gymaint o hynny o reolaeth y gedraf ynddo. Felly, na fo, dyna'r oll yn gryno lle o'n i eisiau trafod heddiw, ac mwynhewch eich ddi Sul, o'ch yn am y sio.